pertama, Si Bapa bersama Bapak Fuadi dan Yah Nur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, hai pangulée nanggroe, kamoe trok keunoe nyoe mudi ngon muda, walaupun daerah droeneuh tinoe tuwöng that uroe, cukup meupaloe reuôh teubiet trok bak ha. Meunan cit nibak uroe nyoe kamoe teungku meutuwah meujak keunoe, kamoe na nyang muda na nyang ka utok. Meuniet ju cuma tok sideh lam paya, karena mata uroe cukup that utok diklok-klok keunoe lam keupala. Teutapi beuneuteupeu hai teungku meutuwah ka neutu'oh ulah pakriban cara. Nyoe kamoe nyang troh dari Ajun keunoe meulangkah dari Lam Hasan teungku meutuwah keunoe meuteuka. Hajat até bandum tujuan linto nyang tapan keunoe ni Aba. Neubi tamong laju dalam walaupun na hadang bèk treb lam uroe teuga. Meunyoe bi treb kamoe hana bi tamong laju dalam linto na pan pul mah. Waalaikumsalam warahmatullah. Ateueh kupiah jaroe kamoe dua. Ya. Syukur ngon pujoe keu sidroe Allah ka troh leulangkah linto mulia. Ya. Deungon rombongan poma ngon ayah cukup that ceudah lôn kalon rupa. Ya. Bah pih uroe suwöm that leupah, saba syedara meutuwah meudua kata. Rombongan na. Bèk dilèe karu teungku meutuwah nyoe pintoe jeuet ka kamoe brat saboh rota. Ya. Teuma na bacut teungku meutuwah nyoe jipeugah lé lôn sigra. Ya. Karena lôn kalon linto cukup that gagah. Betul. Sang sikula Iskandar Muda. Oh, gagah ya. Oh, na geujak sikula teungku meutuwah. Oh. Kalau na geujak bak dayah geujak keuntun. Oh, betul. Nyan nyang paleng peunteng teungku meutuwah. Karena kamoe di meunasah jih ilmu tingkat dua-dua. Kadang jih tingkat dua teungoh, insya Allah. Ya, betul, betul. Nyoe teungku meutuwah, nyoe cit peugah laju boleh tiga. Hai mayang-mayang Gunong Teulawah nyang that meugah keu Gunong Gli Teumaga. Betul. Teutapi meunyoe ka neutanyong masalah linto nyang tampan, masalah jak pendidikan pakriban ulah, nyan kan cukup meutuwah kon seukeudar ganteng rupa. Oh, neueu geuh nyan kon seukeudar ganteng rupa, kon lagèe sang Shah Rukh Khan di nanggroe India. Meunyoe masalah geuileumèe ngon pendidikan sép that lam badan ileumèe agama. Meunyoe masalah geubeuet nyan deungon kuliah, nyan sép that nyang cukup meutuwah hana peue ragu nyang keu linto muda. Hana patéh geuh lôn peugah, cuba baca bismillah sekali linto muda. Bismillahirrahmanirrahim. Kon ka neueu cukup that patéh, nyan mun raweh peunoh baroe. Nyan kon seukeudar ganteng ngon tari, meunyoe ikut MTQ pernah juara sa. Dan ureueng nyan kon seukeudar na lalat bak binéh bibi, pernah imam peugeudi bak peuti raya. Meunyoe geujak sikula deungon kuliah nyan sép that dari meutuwah dalam dada. Meunyoe geucok S1 jameun nyan pat di Darussalam nibak Usiah, meunyoe S2 hai teungku mak ya, dipat di Amerika. Rencana ada tu yang punya Jamilah S3 keuneuk cok keudeh u Mekah awak nyoe dua. Ya, meunyoe masalah pendidikan agama hanya ka sép that lam badan. Jameun kon geuh nyak meudagang troh keudeh u luwa kota. Dan juga jak buet juz amma awai bak Teungku Ali, meunyoe kitab Bajuri nyan pat bak Teungku Baka. Meunyoe kitab Ianah nyan pat bak Abu Atailah di Titi. Meunyoe kitab Mahli bak Ruhul Fatah. Nyan meunyoe laén ka na lam badan, sép that ileumèe ngon agam nyoe hana peue ragu masalah agama. Ka jeuet tamong ju dalam tueng dai situ. Ada kamoe deungoe nyang teungku peugah, alhamdulillah, nyang sangat luar biasa. Ya. Saban ngon tampan rupa ngon gagah. Ya. Demi Allah luar biasa. Ya. Sambil bentar. Susah dalam dada. Rumah dalam dengan ayah yang senang tak lepas kalau lupa. Ya, betul. Ya. Betul. Oh. Hana. Ya, betul. Bak simpang Jupet na simpang, na saboh simpang peuet teungku. Nyan teumpat aneuk beuet di sinan bak balè agama. Cuman kamoe ka neutanyong nyan masalah neupeubeuet, nyan telah teulat trok kamoe meuseubut jinoe keumangat haba. Buet nyang that linto bèe paih kamoe peugah awai ka seuripah teulat ka neuba. Lengkap Nurbaiti le that macam keu pom ria macam-macam cécék muka. Lengkap Nurhayatun le that cécék padang macam ragam cécék muka bak geuboh li geuboh beudak bak geuboh beudak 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 macam. Nyang teulat beutôi that hana lengan lé raya. Ka jeuet tamong laju dalam nyoe agam peurumoh tanah. Kaget meunan keu meutuah, cuma na bacut tu masalah. Ya, ya. Payah sebelah lagi boleh juga. Ya. Cuma wahai Rasul Bang, banyak-banyak orang Jawa. Ya. Betul. Kadang-kadang raya-raya ka leupah, jadi kita kuat tu dalam tu kadang. Oh. Pun nak kecarahan pisang goreng atau hai leupah na kunci Innova. Oh, betul. Atau TV atau ngengkol kah, kuat kah lagi juga. Supaya di dalam mengerti ngak lah. Betul. Wah, betul. Pandai, saudara. Ai, Teungku Ali, Teungku, kon peugah di teumpat tuan. Nyoe kurang litan nyoe pat di rukun lôn nyoe, oke, saya. Nyoe kan teuntèe soal-soal idang, nyan hana pikiran soal kamoe ba keunoe rakan janji watèe ba buha. Nyan habéh na beudôh dalam meunyoe sekarang ka soe kama. Leungkap ngon bajèe dari nanggroe Thailand, leungkap ngon payan dari nanggroe India, leungkap ngon surat tinggi kamoe bloe dari nanggroe Jepang, dan leungkap ngon makanan seumayang di minyak dara. Nyoe hak nyoe han patéh kadang lagèe lôn peugah, untuk malam jeuet jibuka bak mak Sukailah trok lam kama. Nyan peue na untuk minang dalam, peue na ka soe idang nyang kamoe ba. Habéh bak pakaian kamoe ba hidup besar. Trok bak pakaian dalam sultan raja. Habéh makanan ubena lam pisang, keunoe kamoe rayu ngon rakan inong ngon muda. Hom jeuet meusalah makanan laén ka na dalam, trok bak manok teubang leungkap mak apang kamoe ba. Nyan hana peue, hana peue pikiran, hana peue pikiran, na dalam teugelam jeuet buka lam kama. Kan peutamong lagi dalam kita tayang dia belah. Alhamdulillah. Ya. Beuet kaki ureueng tabaca bismillah. Lheueh nyan teuma ayah tabaca doa. Alhamdulillah. Nyang mat payong silakan leungkap, nyang payong untuk apa dah lebih dekat. Alhamdulillah.